Dua e comment sobu mai qo, vinaka na meke tiko vei Peali. Wananavu. Wananavu. Ya na nona vakavakadewa o koya, e? Taura rawa. Ko de cudruvi koya. Keda da vakadewataka qo ena dua tani tale na mataqali kena ibalebale. Ya na vakavakadewa nei Irami, Irami. Koya na cere kina dina, ya na nona vakavakadewa o koya. Me kua ni mai rawai keda. Dua taro tiko mai na siga, cava vakaukauwataki tiko kina na meke? Ni a sega ni vakabibitaka o Jisu na meke. E dua tale ga comments mai na siga mai Navutulevu. Ia, au vakavinavinaka ni ra sa iro tiko mai ke. Au vakavinavinaka tiko, baleta au, na Yalo Tabu e biuta e yaloqu me vaqo na kena irairai ni veivakalotutaki. Ka qai muri tiko mai na soli bula kei na veivakabulai vei ira na tauvimate kei ira era curumi yalo velavela, era sereki ira galala. E cakacaka nei cei ya? Nei Peali? Au via tarogi ira na taro tiko mai ya. E cakacaka nei cei me ra sauma mai na veivakabulai au cakava tiko qo ena loma ni veivakalotutaki? Ra bula na kenisa, ra vakaluveni o ira sega ni vakaluveni. Era sereki o ira vesuki tu na tevoro. Niu lako ga ni volekati ira, yavavala na tevoro. O cei e cakacaka tiko ya? O Peali se o Jisu? Vei au, Yalo Tabu ni Kalou ena yaca i Jisu e cakacaka tiko kina na cakacaka. Yalo Tabu. Na comments lako mai qo, vinaka, au vakavinavinaka na wekaqu ni o iro tiko mai ke. Ia au sega tale ni dau tawa, tao. Au sa raica na comments vaya, sa lako tale ga yani. Baleta ni ra sa iro mai, ra sa doudou me ra vosa mai. Ni kakua ni vaqiqotaka tiko na nomuni rai. Tawa kila na iVola Tabu. Sega ni kila. Na taro au via taroga ena yakavi nikua. Na mataqali walewale ni sokalou cava e a vakatura o Jisu meda cakava? Na taro ya. Pentecostal church? A vakatura o Jisu me vakatu ya na kena irairai? Sega ni volai ena iVola Tabu. Methodist Church, curu, sere ni curu mai, sere ni vakacaucau, dua na kena masu, masu ni Turaga, sere ni tacake, veikidavaki, wili ni lesoni, sere ni vakavinavinaka, vunau, masu ni suka, oti ya, dua tale na kena sere. O cei e tukuna? E volai ena iVola Tabu? Ke yali na iVola Tabu, cava eda cakava tiko kina ni sega ni vakaivolatabu tu? Ke mabale, era dabe ga na qase ni lotu ena veivakavotui ni Yalo Tabu ni Kalou. Kedatou na Pentecostal, qo na nodatou yasana, me tou sa na vakaqarava kina na Kalou. Emeni mada kea. Ya e nodra ya. Kedatou sa na qo, lotu Wesele qo. O ratou na Kavitu e vaya. O ratou na Katolika e vaya. Eda qarava kece tiko na Kalou. Emeni. Sega ni dua e qarava na tevoro. O masulaka tiko e dua na tauvimate qai sa possess mai. Qai tukuna vei au na tevoro, talatala, au sa na lako i valenilotu baleta era dau qaravi au tiko kina. Au qai tukuna vua, kua ni o lasutaki keimami tiko, sega ni dua e qaravi iko i kea. Keimami qaravi Jiova i kea. Sa lusi kea nona tara. Baleta ga ni ra dau veitalanoataki tu ga ni qaravi tiko i kea o tevoro. Ra dau veitalanoataka tu ga. Au qai tukuna, sega, sega ni qaravi tiko kea o iko. E qaravi kea, keimami qaravi Jiova tiko na Kalou. Tukuna o koya, io talatala, oi sa vinaka, au sa lako ina ibulubulu. Au tukuna tale vua, sega tale ni mai nomu tikotiko na ibulubulu. Na ibulubulu e nodra tikotiko ira na tamata mate, e sa wawa me lesu mai o Jisu. Sega ni mai nomu tikotiko. Lako tani sara vakatotolo. Tukuna o koya, talatala, au sa kila ni o sa tamata ni Kalou qaqa, au sa lako. Koya yalo tiko ya. Meda qarauna eso na mataqali rai vata qo. Mataqali rai vata qo. O ira me nona vunau tiko ya. Ni da meke vaqo, vaqo, se vakacava, se vakacava, meke vei Piali. Ya na mataqali vakabauta makawa sara, sa sega ni vakabetena tu edaidai. Emeni mada kea. E au vei au, au sa vakatusa. Qo, e nona tiko na Yalo Tabu ka biuta e yaloqu meu cakava na kena iwalewale qo. A sega ni dau vaka tu qo na cakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele. Gauna au sa lako mai kina, qo na ka e biuta e yaloqu na Yalo Tabu. Me vaqo na kena ituvatuva, au sega ni ririko, dina ga ni ra vosa tale ga eso na qase ni lotu. Ia sa mai matau tale yani matadra. Sa oti na vosa, au sa toso ena yabaki qo, me dua tale yabaki ni sa oti noqu term, sa baci tarai tale koniferedi, meu toso tale yabaki lako mai. Ena Yalo Tabu e totaka tiko na veiqaravi qo. E totaki au na Kalou. Veitalia ga na tamata era vosa mai, au sega ni lomaleqataka ya. Baleta na Kalou levu e sa totaka na noqu bula. Druka na meca kece ga, au sega ni lomaleqataka na nodra vosa. Talatala qase era vosa tiko mai. Talatala, au sega ni lomaleqataka. Baleta au kila ni totaki au tiko na Kalou. Wasawasa tale mada i kea. Emeni. Sa ka talei nomuni loloma. Da laga kece mada. Emeni. Na wekaqu, eda na qai lai sota kece ga ena mata i Jisu. Jisu na qai lewai keda vakavinaka. Ena qai lewa o koya ena nomudou vakalelewa kei na veika kece. Vinaka ga meda sa galu ga, laiva, de toso, ni sa toso ni Yalo Tabu qo da sa vakila. Kila na cava? E ka ca na vosa vakacacataka na Yalo Tabu. Ke o vosa vakacacataka na Tamana, rawa ni o vosoti. Ni o sa vosa vakacacataka na Yalo Tabu, ena tu vei iko na nomu ivalavala ca ka sega ni mudu, ena Marika 3:29. Ni da sa vakabauta o keda ni sa cakacaka ni Yalo Tabu qo, me qai dua e vosa suruya mai, ya sara ga na vosa vakacacataka na Yalo Tabu. Ia e duadua na ivalavala ca ena sega ni bokoci. Tukuna o Jisu, rawa ni vosoti. Dua e vosa vakacacataka na Tamana, vosa vakacacataka na Luvena. Ia kevaka e dua ga e vosa vakacacataka na Yalo Tabu, nona ivalavala ca e tu vei koya ka sega ni mudu. Sega ni bokoci, sa nona icavacava ga koya. Isa na wekaqu lomani, ko kerea, vakatusai iko ena ka o comment tiko mai kina qori. Veisautaka, baleta na Marika 3:29, sa tukuna kina o Jisu, ena sega ni vosoti na tamata e vosa vakacacataka na Yalo Tabu. Emeni. Vakasausau vua na Kalou ena bogi nikua. Sa ka talei na nona loloma na noda Turaga.